Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leumoh that ko. Puwoe uap keunong si kaméng bunoe beungoh puwoe. Atawa ban lheueh ujeuen leupie. Ban lheueh ujeuen. Sigoe teuk beuseumangat. Beuhi ureueng inong. Meunyoe seumangat ureueng inong, kamoe agam seumangat, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu Bismillah. Walhamdulillah. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin at-tayyibin wa ashabihil hurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Siyadatul habaib asy-syurafa wa sa'adatul umara'il fudala wa li jami'il hadirin al-haiba'il al-idda rahimakumullah. Usikum jami'an wa nafsi bitaqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yahdiyana ila siratihil mustaqim wa yaj'alana minal muttaqin wa yudkhilana jannatahu jannatan na'im. Bihaqqin sayyidil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari senantiasa geutanyoe memuji Allah Ilahi Rabbi Azza wa Jalla, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neupiléh di antara manusia-manusia nyang berjalan melata-lata di ateueh muka bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, dan orang-orang yang bertakwa. Mak dan ayah yang berbahagia, Allah Subhanahu wa Ta'ala geupiléh geutanyoe deungon tiada disangka-sangka. Coba mak dan ayah yang berbahagia, melihat kehidupan geutanyoe uroe nyoe mengenal Allah dan Rasul-Nya, karena Allah neupeulahé geutanyoe daripada rahim orang-orang yang beriman dan daripada rahim orang-orang Islam, dan mereka mengajarkan Islam sehingga kita mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cupo. Cupo. Na teubayang neuh, meuseu seandainya Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeulahé geutanyoe kon hinoe di Aceh, kon hinoe di gampông Ujong Barôh, kon hinoe lahé geutanyoe. Tapi hideh di daerah Spanyol. Di mana hideh di Spanyol nyan hana mandum cit, tapi dum. Ya, ureuëng-ureuëng nyang hana dalam keadaan beriman, tapi dalam keadaan kafir dan musyrik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, seandainya geutanyoe lahé teuh hideh, kira-kira geutanyoe nyoe ureuëng jeuet keu ureuëng beriman atawa han? Tateujeuet jamin geutanyoe jeuet keu ureuëng meuiman udeb teuh lahé teuh hideh? Meudum inoe di Aceh lahé, leupah éh Medan, ka na nyang tamong kafé. Nyoe bukon. Malah, i geutanyoe dari nék-nék teuh, meunyoe ipeugah geutanyoe murtad, teumakot dan geumeutae teuh ya that-that. Ya Allah, bék lôn rhot keu ureuëng murtad, ya Allah. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman. Ya Allah, neubi ya Allah iman dalam até kamoe, ya Allah. Bék roh kamoe dalam golongan-golongan kufur keupada Droen, ya Allah. Selalu teumakot geutanyoe. Tetapi mereka yang dicabut imannya oleh Allah, malah lewat media sosial mereka bangga, seunang udeb dalam keadaan kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Maka oleh karenanya, mak dan ayah yang berbahagia, ka Allah peulahé geutanyoe daripada rahim ureuëng nyang beriman. Ka Allah jadikan geutanyoe sebagai orang yang beriman. Itu adalah sebuah pilihan daripada Allah, karena Allah sayang kepada geutanyoe. Karena Allah sayang kepada geutanyoe ureuëng gampông Ujong Barô nyoe. Kan, kan. Ka Ujong Barô, Jurong. Teumpat Ujong ngon Jurong rab bacut taho. Tatamong rot Jurong, keudeh lam Ujong rot. Nah, makanya bunoe rot nan lam Ujong. Mi dan ayah yang berbahagia, ketika iman ka geubi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, uroe nyoe apakah kita mengaku beriman atau tidak? Tetapi, apakah kita sudah melaksanakan perintah Allah dan Rasul-Nya? Peue geutanyoe uroe nyoe ka tapeubuet peue nyang geuyue lé Allah atawa hana? Ketika apa yang diperintahkan oleh Allah masih kita meninggalkannya tanpa takut dengan rasa dosa, maka ketahuilah, Allah sedang menutup Khatamallahu ala qulubihim. Geutôb até lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geutanyoe hana lé rasa teumakot. Hana lé teumakot keupada desya. Hana lé teumakot keupada tinggai seumbahyang. Hana lé teumakot keupada tinggai puasa. Hana lé teumakot geutanyoe deungon tabuka aurat. Keutahuilah, geutanyoe seudang dilanda peunyakét wahan. Meunyoe rasa desya geutanyoe hana lé teumakot, rasa azab Allah tidak lagi ada dalam hati, maka ketahuilah engkau sedang mati hatinya. Meunyoe ka maté até, nyoe hana peue jak bak apotik, tidak ada obat dan penawar. Ho cit ubat. Inoe na walét, inoe na gurée, na ikot majelis taklim inoe cupo. Na, 3 minggu padum goe? Dua. Lhée. Sigoe teuk peuet. Sigoe teuk limong. Ma 3 minggu na teungku. Tuléh. Cupo. Meunyoe kira-kira peunyakét geutanyoe ka brat, nyan han hase lé nyan rawat jalan. Payah rawat inap. Muphom cupo? Meunyoe kira-kira óh watée geupeugah desya lé ureuëng hai cupo, bék neubuka óh ulée desya, peue desya, desya, desya pajoh. Nyan han jeuet lé nyan rawat jalan. Nyan ka rayeuk peunyakét tumor ka rayeuk. Mang kiban cit, nyang ka jeuet cupo adak hana lé gob. Jak éh u dayah keudeh 2 thon. Kadang hideh lé geuopname lé gurée, kadang puléh. Nya, kadang-kadang uroe nyoe desya geutanyoe biasa-biasa mantong. Hana lé teumakot keu yo teuh hana lé. Malah ketika berbicara dosa cuek-cuek saja. Seakan-akan tidak menjadi persoalan. Maka oleh karenanya, nyang ka geupiléh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang yang beriman, maka selalu senantiasa geutanyoe memuji Allah. Makna memuji Allah adalah selalu senantiasa kita menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah. Nyan ureuëng nyang, kon iman bak abah cupo. Meunyoe iman bak abah, dum toe jeuet peugah, lôn ureuëng meuiman. Tetapi apakah Allah mengakui? Apakah kita sesuai dengan orang-orang yang beriman? Peue na sama lagée iman nyang geupeugah lé Allah, nyang menjunjung tinggi perintah Allah, meninggalkan larangan Allah? Nyan barô beutôi-beutôi ureuëng meuiman. Meunyoe jak peugah-peugah dum toe jeuet, aneuk miet jeuet. Maka oleh karenanya, pertahankanlah iman nyang ka geubri lé Allah dan selalu berdoa. La yaruddul qada illa doa. Hana yang dapat menolak qada, takdir, kada daripada Allah kecuali doa. Terkadang-kadang geutanyoe ka lheueh meutuléh bak Lauh Mahfuz ideh. Sebagai ureuëng nyang maté dalam keadaan kafir, kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi karena geutanyoe hana tatuoh keuadaan ke depan, ho rot geutanyoe, lam keulompok mana? Apakah keulompok musyrik? Apakah keulompok munafik? Apakah keulompok kafir? Maka tameulakée bak Allah. Tameulindong bak Allah. Tameudoa, "Ya Allah, neubi ya Allah lôn beumampu lôn ibadah keu Droen, ya Allah. Neubi ya Allah seunantiasa lôn beurtaubat keupada Droen, ya Allah. Neubi ya Allah beuseunantiasa lôn mohon amphon bak Droen, ya Allah. Bék neujadikan lôn ureuëng nyang kufur, ya Allah. Bék neujadikan até kamoe até ureuëng nyang munafék, ya Allah. Neupeuseulamat iman kamoe, ya Allah." Maka itu yang selalu diucapkan dalam lisan orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau Di saat lahir menatap dunia fana, selalu terucap dalam ucapan lisannya, "Ummati, ummati, ummati." Pakon lisan Rasulullah selalu mengucapkan, "Umat lôn, umat lôn, umat lôn"? Karena man ahabba ilallah aktsaru zikruhu. Soe mantong nyang cinta terhadap Allah, maka dia memperbanyak mengucapkan untuk mengingat Allah. Maka kenapa lisan Rasulullah selalu mengucapkan umat? Berarti pertanda Rasulullah cinta terhadap umat. Teuma pertanyaan. Geutanyoe siuroe simalam padum goe na tameuseulaweuet keu Nabi cupo? Padum goe? Hana soe-soe meusidroe pi gampông nyoe pun hantom meuseulaweuet, cuma watée mulod sagai. Dah cong neuna. I geutanyoe bukti cinta ngon Nabi nyang keu watée sigoe mulod sigoe. Hai pajan watée mulod sigoe, nyan pih meunyoe na meudike aneuk miet cuma malée. Allahu li, Allahu li, ideh sagai nyoe buat ulée. Peue na roh geutanyoe keunan? Hana. Geutanyoe ya agam-agam duek bak sagoe meulasah deh. Peue na agam seulaweuet keunan? Na teungku. Jak meupadum droe, cok HP saboh. Lôn nyang kayang, kuék sagai. Alhamdulillah, hari ini mulod di gampông kamoe. Peue na geumeuseulaweuet? Abah watée geumeuseulaweuet kan? Teubun hana teupeuleuh. Hah? Mulod. Sigoe mulod sigoe teuingat keu Nabi. I Nabi lahé keu geuingat keu geutanyoe, watée geuhnyan ka keuneuk wafeuet juga geuingat keupada umat. Watée di saat geubangkét oleh Allah nyang neutanyong peurtama umat. Kon min aina zaujati, tapi min aina ummati. Ho umat lôn. Nyoe seulalu geutanyong. I geutanyoe uroe nyoe cinta keu Nabi. Kubra cinta keu Nabi. Manok potong tasie takhauri. Na i gampông nyoe. Ai teungku, ilong nyang nyan nyang na mudah raseuki. Hai cupo, ikèe han kupatéh. Watèe geukhauri keu aneuk geuh leumo geusie. Nyan lakoe gohlom jeulaih. Kadang agen chip, kadang agen sabé, kadang cit awak puet lem kana hana modal. Na i gampông nyoe aneuk muda puet lem. Meunyoe na ngon lem bak muka nyoe, pane na utak ka meugilah. Ka cupo. Cupo. Nyang geunilai lé Nabi kon rot khauri. Ha? Bèk tapiké enteuk nyoe ngon khauri mulod. Ladôm ureueng khauri mulod sibok bak magun seuseumayang tinggai. Sibok khauri mulod, cinta keu Nabi, geuyue seumayang keu Nabi dan peubuet. Cupo, sulet geutanyoe. Kadang-kadang khauri mulod sikeu adat sagai, hana mangat ngon teutangga na. Karena teutangga na isi tangen saboh, tanyoe beuna lah ban-ban karyo saboh. Nya. Bèk hana mangat ngon teutangga. Geutanyoe lé teutangga cupo. Oh, cupo, oh. Wah. Nyoe baroe na geupeugah pengumuman idéh meulasah lé Teungku Imum. Peue geupeugah, geutanyoe uroe Senin mulod. I gata peue na tasie. Iroe ku hana kusie sapeue kali nyoe. Ah, paloe leumoh that-that hana cinta kah keu Nabi. Ya, modal keu mak ngon lom. Akhé jih, i cupo maruhôi nyang kajak mutang rata kidée untuk peugah mulod. Hai cupo bèk meunan. Nyoe kira-kira hana ngon khauri neumeuseulaweuet mantong keu Nabi. Bèk neujak mutang. Hai bukti cinta. Cinta keu Nabi watèe bayeue utang ka kreueh takue. Gah siat ka lakèe utang. Na i gampông nyoe model nyan. Dum teungku, tapi bèk karu jiteupeue gob. Nya, daerah gampông idéh langèt idéh, bèk tapeugah gampông lôn. Gampông langèt idéh kana. Nyang watèe geujak geujak mutang, cupo-cupo, meu'ah kan cupo inoe, cupo langét. Teuka beungèh ju inoe, geujak woe ju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oma lagak that rumoh droeneuh nyoe, pageue peue warna neucèt nyoe, peue nan warna, peue nan cèt nyoe. Nyan phôn lé mukadimah, phôn nyan cupo neuk mutang, nyan kode. Nyan. Nyoe lagak that tamèh nyoe. Nyoe soe relit nyoe. Nyoe padum na abéh péng keu tamèh nyoe. Ah, geukheun lé awak neuk utang. Ka peugah ju peue tujuan kajak keunoe. Wajah kah mantong dari ku uhi keuneuk mutang. Ai nyoe mah han kujeuet peugah bunoe malèe ku. Ah, padum ngon mutang? Hai meunyoe neubi, meu 10 juta. Oh mah, 10 hana, tanggong that, 20 jeuet. Eh, jeuet cit. Udah cok jok utang. Ah, pajan ka bayeue? Ah, insya Allah. Nyan insya Allah, nyan bak babah ngok-ngok nyang peureté-peureté kaum munafék model meunan tu. Insya Allah, peunoh ngok kan hanjeuet. Insya Allah keu modal sulet. Bèk meunan cupo maén-maén ngon agama. Hah? Geutanyoe kadang-kadang insya Allah, nyan nyang ka peugah, Teungku, untuk na undangan khauri keudéh, insya Allah nyan hana jak aju. Nyan insya Allah si keu modal hana jak. Meunyoe jeuet-jeuet jigeusoe ureueng nyan. Kan salah insya Allah. Tapi geupakèk lé ureueng nyang salah. Muphom cupo? Muphom? Hana muphom. Ya. Watèe lheueh nyan geubeudôh geujak tunggèe utang. Watèe trok geujak tunggèe utang, lé po utang, phôn lhèe karôk pintoe. Alheuh nyan, jithok-thok pintoe ka alasan hana ureueng, geu silop na. Geujak geugisa singoh. Singoh nyan peugah bak aneuk, peugah siat bak pakwa nyan, mak hana ka geujak u glé. Yue peungeut bak aneuk. Ka gobnyan sulet, aneuk-aneuk geupeurunoe seumeulét. Iji miyoh u hana jiôh, iji boh u hana jiôh rot ngon bai. Hah? Meunan u meunan miyeuk, meunan ku meunan aneuk. Karena gara-gara sulet gobnyan geupeurunoe aneuk, ngon carông aneuk singoh na generasi keu-keu. Generasi seumeulét. Ibeudôh lé aneuk, ha geupeugah lé mak bunoe. Geuyue peugah gobnyan ka geujak u glé. Man mak pak hai dalam pak hai. Mang geuyue peugah bak lôn, hana meuian. Hai na idoa seumulé, peugah lagèe na. Geujak u glé, mang geupeugah bak mak, geupeugah, geuyue peugah nyang geujak u glé. Nyang pak keumai pai dalam. Ingat keudua goe. Keu lhèe goe keubeutulan teungoh geujak meubloe keudè, hana pat geuthèe meurumpok ngon tunggèe utang. Hai kiban, ata janji baroesa. Peue janji? Hai janji mutang. Ikah nyan utang beu pih lagèe hana bayeue lé, lagèe dijak hana rak keu bumoe. Ya, ka kreueh tu nyang geupiké gobnyan lagèe gob lakèe mutang bak gobnyan. Dai gobnyan mutang bak gob, gob lakèe hai. Alheuh nyan ka pèk-pèk gobnyan. Nyan payang geuduek bak keudè nyang ka peugah. Pane na sigam nyan. Nyan lé utang péng geutanyoe, talakèe mutang 10 20 ijok. Nyan watèe ka hana ngon tabayeue, siat lakèe. Nyan akai hana meu'oh pian, tunggèe utang sabe-sabe. Droe salah hana geuteupeue. Gadôh peugah-peugah gob salah. Hah? Ka peugah lagèe dijak hana rak keu bumoe. Iganya udép keu bumoe pih hana rak keu ureueng. Ya, maka oleh karenanya, hadirin sedang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sebagai toladan yang uroe nyoe geutanyoe besarkan hari kelahirannya, maka sebentar lagi kita akan menyampaikan bagaimana akhlak-akhlak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di likot nibak nyan kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu, seayun langkah, yang membantu perjuangan Rasulullah, yang rela neumeuapoh apah, neukeubah aneuk menjadi yatim, neukeubah peurumoh menjadi janda, neukeubah demi melanjutkan perjuangan estafet perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, ta'zim wa takrim kepada seluruh para alim ulama, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, Ulama mutaakhirin, ulama-ulama nyang mukhtabar, nyang mantong na sidroe sapat teuk sebagai sirajan munira, sebagai peutunyok, sebagai lampu penerang bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, nyang ulôn tuan muliakan kepada Walid, Abati, Abon, selaku pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, pimpinan pengajian yang selalu senantiasa neuboh watée untuk neudidik geutanyoe menjadi generasi-generasi yang bertakwa dan menjadi generasi-generasi yang tangguh di masa yang akan datang. Nyang ulôn tuan muliakan kepada almarhum geusyik geutanyoe nyang mudah-mudahan Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, Allahummaj'al qabrahu raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Ya Allah, gobnyan selaku pimpinan kamoe, selaku ureuëng syik kamoe, selaku ureuëng yang memberi arah dalam kehidupan kamoe bermasyarakat, ya Allah. Neujadikan kubunya sebagai kebun syurga. Bék neupeujeuet, ya Allah, tempatnya sebagai tempat lubang neraka jahanam. Ya Allah, mudah-mudahan neupeuampon segala dosa-dosa beliau, di mana banyak kekurangan-kekurangan dalam memimpin kamoe, ya Allah. Mungkin na silap, na salah su, na gasa su. Neupeuampon beliau, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nyang ulôn tuan muliakan kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat nyang na lam gampông nyoe. Nyang ulôn tuan muliakan ketua pemuda, pemuda-pemudi nyang ka sibuk selalu untuk mensukseskan acara nibak malam nyang berbahagia nyoe. Dan mudah-mudahan senantiasa geutanyoe meudoa, tanyoe meulakée, tanyoe meugadée bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang mudah-mudahan ureuëng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi beumeurumpok syafaat Nabi singoh di Yaumil Mahsyar. Amin. Ureuëng nyang peurayeuk, ureuëng nyang peuramé, ureuëng nyang dukung, mudah-mudahan mendapatkan pertolongan dan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan tameulakée bak Allah kepada seluruh panitia penyelenggara acara dakwah yang berbahagia nyoe, beudimudahkan, beugeumudahkan oleh Allah segala urusannya, beuneupeujiôh segala kesempitannya, beuneumuliakan hidupnya, beuneubri keturunan soleh dan soleha, beuneubri keselamatan iman dunia dan akhiratnya. Dan mudah-mudahan nyang gohlom kawin beugeubi jodoh nyang soleha dan beuneubi jodoh nyang soleh. Nyang ka lheueh meukawin, mudah-mudahan beuneubi keturunan nyang soleh dan soleha. Amin ya rabbal alamin. Kemudian bacut teuk nyang ka lheueh kawin tameulakée beumeutamah meusaboh teuk. Han geujeuet seuôt sagoe nyoe. Yo. Karena memang kamoe agam adak beuhe bingkeng meunyoe ngon inong taleuek. Nyan harôh taakui. Karena pakon? Karena meunyoe geukunci pintoe hana doho éh, payah taéh meulasa. Nyan meunyoe geuseuôt amin tanyoe, nyang ka jeuet neuwoe rumoh teuka hana taha pintoe lé. Cok keu meunan. Amin meugeuseuôt lé ureuëng agam, ureuëng inong ban tapeugah, "Ya Allah, neubri ya Allah, ureuëng agam nyang ka lheueh meukawen." Karena panitia dakwah, ya Allah, neutamah jodoh saboh teuk. Ka seuôt amin yah keu na mak barô. Hana, ai, dek, oh, hana galak mak barô. Hana. Oi. Mak barô. Mak awai meu'èk taeu han lé. Oh pane mak awai kan, dek kan, mak awai dong kan. Ladôm meu'èk igoe hana geuseukat lé. Ôk meukreupeue ka lagèe ureueng pungo hana geuhiro lé. Bajèe beukah geutiek mak kah neuk na sering-sering geusok bajèe beukah geutiek rumoh neuk. Peugah juna hai. Hah? Ukèe meuceumeukam hana geupeugleh lé. Ka meudoa, ka seuôt amin mantong. Sateupeue kadang meureumpok ma barô, ma barô. Beubereh. Keunong lip Dubai-Dubai. Nya, keunong cilak krup lé keuneng tamah laén. Nya, bajèe bèe kok wangi. Akai ladôm lagèe akai burông sagai. Tapi meunyoe ureueng agam ka geumeukawen laén, insya Allah ureueng inong ka galak geusolek droe. Uroe nyoe pakon ureueng inong jaleueng geusolek droe di rumoh, nan teupeue rahasia lôn peugah. Karena ureueng inong hana saingan. Ya. Ureueng inong hana saingan, nyang galak meunoe ju, alah lakoe kèe, paléng-paléng ya ék u sagai, ék tapeurumoh bak minang keudeh. Meunyoe lakoe teubèe angèk watèe ék u, peurumoh cit bèe angèk watèe seumeupéh rumoh. Sama-sama meuangèk jinan. Tetapi meunyoe lakoe ka meutamah laén, insya Allah nyan ureueng inong geuneuk peukaru ata buet ka lheueh. Ban tapeugah ka musibah kira. Hah? Ka keuh. Nyan meunyoe beureukan hantom geuboh budak, insya Allah ka siap. Nyang keujeuet meunyoe neueu peurumoh-peurumoh beu-o solek droe rumoh. Nyang ka jeuet tamah laén. Hai Teungku, lakoe lôn han taidoe lip Teungku. Mampu cit ibloe. Oh pane ibloe lip geutanyoe, ipeugah ka tuha pih boh lip. Ka keuh hana boh-boh sapeue. Nyang keujeuet sayang jeupo-jeupo geutanyoe, dum i rumoh kon hana geusolek droe, tanyoe beu-o tabloe budak. Watèe yue boh budak, yue boh teupông-teupông ngon jih mantong. Taboh ie bacut, jeuet crôh ju lam minyeuk. Jeupo? Ha, kon nyan nyang peureulèe taneuk peugah. Nyan takzim wa takrim kepada mak-mak ulôn tuan bandum, ayah-ayah ulôn tuan, abang-abang, adik-adik ulôn sekalian bandum. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe menjadi pertemuan yang mendapatkan rahmat dan syafaat daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan perkumpulan geutanyoe di bak malam nyoe dan hana tawoe daripada dakwah nyoe kecuali Allah geupeuampun segala dosa-dosa geutanyoe. Peurlangkah nyang tabeuet menjadi ampunan dosa daripada Allah Subhanahu wa Taala. Duek geutanyoe lam angén nyoe, mudah-mudahan juga menjadi maghfirah, ampunan dan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Sigohlom haba penyampaian leubeh panyang lôn tuan sampaikan, teuleubeh dilée pemberitahuan, teukadang-kadang ramé geutanyoe bunoe lagée geupeugah lé gurée geutanyoe, niet geutanyoe jak dakwah malam nyoe kareuna jak meuron-ron, jak meudeu-eu-deu-eu, jak jak deungoe lagu, jak jak deungoe lucu, jak jak kalon teungku. Teungku beupeue takalon. Tinggai tabuka bak TikTok, ka deuh ju sigam panyang ôk. Tinggai tabuka bak YouTube, cit kana nyang pép-pép inan. Beupeue tajak kalon teungku, teuma neukheun teungku, watée kukalon bak TikTok sang putéh bacut. Sang watée trok keunoe lagée hi maté lampu lam badan. Ha, nyan bék neukheun-kheun ikeue lôn, neumusah-musah mantong sabe keudroe-droe neukupi di. Ka jeupo. Alheuh nyan, nyoe kupreh-preh ilée nok teuk noe, insya Allah saboh lagu geukheun teungku ka jeuet dakwah. Tapreh geukheun lagu lé. Bunoe na padum boh geutarek lagu lé gurée geutanyoe? Ka seb ka? Na peureulée lagu ureuëng droeneuh? Meunyoe peureulée ka jeuet jak woe. Neuputa gasek-gasek ideh rumoh ideh, padum boh album ideh neuéh ju rumoh neunonton. Sabab meunoe, meunyoe neuundang lôn untuk neumeulagu, han jeuet ku ilôn. Na meupeuet thon kumeurunoe-meurunoe lam umong, lheueh kumeurunoe trok keunoe ka tuwoe ku. Memang han jeuet, beuna that-that até ku bak kumeulagu. Maka jih meuseu neupreh malam nyoe, nyoe kupreh teungku kumeulagu sigoe, hana peue preh. Lheueh brok su reuloh lagu gob lom. Peue teuma nanti ituntut lôn ka gara-gara hana muphom ka payah éh lam penjara lom. Mencoreng putai kheun menggagalkan produser orang. Igob hék karang lagu meubuleuen-buleuen ideh karang lagu. Trok bak geutanyoe lhèe goe tarék lam panggong dakwah viral. Viral pih kon karena lagak su. Karena reuloh lagu gob viral. Ka meuramah aju. Singoh jituntut geutanyoe. Undang-undang nyoe, Pak, yang melanggar daripada lagu gob, 5 thôn penjara. Ka meuramah lôn hana muphom cap. Nyang keujeuet meunyoe neupreh lagu, ka jeuet. Na izin, nyang pat pintoe, tafadhal. Min aina ukhruj minal baiti. Woe ju rumoh ideh, pek keudroe. Kiban jeuet meunan? Nyan bèk neupiké nyan teungku geupeugah sagai hana geumeulagu. Memang hana geumeulagu lôn, ci buka dakwah lôn, hana geumeulagu. Memang hana. Maka bèk neupreh lagu. Ya, atau teungku lôn keuneuk deungoe teungku meulucu. Nyan keubeutulan sayoe neukhém keudroe teungku meulucu ilôn. Meunyoe lucu jih hana teuoh ju, karena tanyoe hék tameulawak kan jeuet keu peulawak. Jadi malam nyoe insya Allah akan tasampaikan beberapa risalah-risalah daripada perjuangan Rasulullah. Supaya apa? Supaya mak-mak lôn tetap teguh dan abang-abang lôn tetap semangat dalam menjalankan aktivitas kehidupan beragama, berbangsa, dan bernegara. Mi dan ayah yang berbahagia, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sahabat-sahabat Rasulullah mengatakan, "Qad 'allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulla syai'in hatta al-hara'a." Kamoe nyoe, kheun sahabat, neuajarkan oleh baginda Rasulullah segala aspek kehidupan, baik berbangsa, beragama, bernegara, berumah tangga, dalam kehidupan bermasyarakat, semuanya diatur oleh agama, diatur oleh syariat. Tanpa diatur oleh syariat, maka hancur kehidupan dan peradaban manusia. Pakon meunan? Pertanyaan, nyang peugöt bumoe soe jeupok? Allah. Nyang peugöt ureuëng soe? Nyang peugöt langét soe? Nyang peugöt inong agam soe? Allah. Tentu Allah di saat membuat manusia, memberi akal sehat pada manusia, tentu Allah juga mengirimkan buku petunjuk. Tabloe Honda jupok. Na ibi buku panduan. Na watée tabloe Honda, na ipeugah lé awak showroom ideh. Nyoe ka neubloe Honda, nyoe enteuk neugah, nyoe neuputa gunci, nyoe neupeudeh lampu seri, nyoe neupeudeh lampu sampéng, nyoe neupeudeh lampu klek-klek, inoe rem likot, inoe rem keue, na ipeugah. Meunyoe ipeugah pih awak showroom bulut. Nyoe hana ipeugah. Teutapi lé tabloe Honda ipeugah sagai, nyoe meunyoe neukredit, nyoe meunoe dubnoe hareuga. Nyoe meunyoe neubayeue cash, nyoe seukian. Atau uroe nyoe bak-bak meukat hana taikot contoh Nabi, maka itamong dalam huköm riba. Ya. Jadi peugah tu teuntang masalah hareuga, teutapi panduan buku hana lé ipeugah. Pakon ijok buku sagai, lé tabloe Honda nyan pat buku. Takheun tanyoe, buku-buku. Lagée droe kuju ilôn. Nyang keujeuet keu na lam gampông geutanyoe aneuk muda sakét dum. Ka göt padahai seutée nyoe meu'ah cakap nyoe, meunyoe teupeh aneuk muda nyoe, bèk na awoe enteuk. Ka göt meusti peugöt iciptakan Honda lagée uroe nyoe, Nmax meusti ka. Peue ikheun inoe di gampông nyoe? Nmax. Nmax. Huruf-huruf keudeh makhraj, hana desya teuh. Ipeugöt Honda meusti. Iboh knalpot, disetel suara, cukôp lagak aju. Watée jan-jan kan meunyoe lagée moto, kadang-kadang watée ka udeb, meunan teupeu tan udeb moto. Halo keudeh tu. Ibeudôh awak pungo-pungo nyang jieb lem jak kaméng dum. Ibeudôh ijak bak bengkel, "Bang, buka!" Ci seutôt keuneupot blong nyang paleng raya su, nyang pungo su bacut lagèe su kèe bak ikeue. Beudôh lé awaknyan peubloe padum, 500, 800, 1 juta, jeuet, nyang peunteng beuraya su. Gantoe. Wéh, lewat ikeue ureueng. Sigoe lewat ikeue rumoh ureueng, teungoh geupeuéh aneuk geuh. La ilaha illallah. Ai, klik aneuk teukeujot ngon su Honda jih. Ka geuteumeunak aneuk sigoe, aneuk manyak haram jadah. Taeung gulong, hana utak, hana akai. Kai eu aneuk kèe teungeut, igah Honda bebe raya lom inoe. Ka sidroe lewat keunong seurapa. Nyan neudeungoe aneuk muda, bèk neupeukéh hana geuteumeunak. Meusalop keu seurapa neuh, geucilot neuh. Tok gara-gara su Honda droe jaga aneuk gob. Budak lewat rumoh sampéng rot nan saboh teuk. Aneuk si barô teungeut, i barô seuliyoi. Neng, su Honda teuk teukeujot aneuk. Ai, klik aneuk. Ka lom. Hana geuajai mai. Wah, hana geujok beuet bak, hana geujok beuet bak mai. Keupeue peudeb keuneupot Honda bebe raya jaga aneuk-aneuk gob. Kam pép-pép. Kam pép-pép. Pakon pép-pép? Gara-gara hana diikot buku panduan. Maka oleh karenanya, kehidupan manusia tentu harus mengikuti buku pandu, nan teupeu mi buku panduan. Al-Quran. Jadi, buku panduan nyoe Al-Quran. Tentu saja Allah Subhanahu wa Ta'ala di saat menciptakan manusia, neukirém Al-Quran sebagai mukjizat, neukirém Al-Quran sebagai petunjuk, neukirém Al-Quran sebagai pedoman. Maka oleh karenanya, ketika Al-Quran yang Allah kirim, uroe nyoe manusia-manusia tidak mau berhukum dengan hukum Allah, tidak mau menjalankan syariat Allah, malah mereka menjalankan daripada hukum-hukum basyariah, hukum manusia, bukan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mereka akan menjadi manusia-manusia yang celaka. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuslah oleh Allah, "Innama bu'ittu liutammima makarimal akhlak." Geupeutreun lé Allah Rasulullah untuk memperbaiki akhlak, untuk memperbaiki manusia, agar manusia kembali kepada Allah. Tapi uroe nyoe takalon lé geutanyoe, manusia-manusia tidak lagi mau turut dan patuh terhadap syariat Allah. Karena Al-Quran sebagai undang-undang dipeugét KUHP. Soe huköm KUHP nyan? Ata Beulanda keubah. Ikubah KUHP lé Beulanda, talét Beulanda. Kemudian KUHP nyan tapeubuet lé geutanyoe. Maka sama dengan geutanyoe talét bui tinggai asèe. Na muphom cupo? Lheueh talét Beulanda, tacok huköm Beulanda. Pakon han tacok huköm Allah? Maka peumimpin-peumimpin geutanyoe hana lé utak. Utak ka icok ipeuduek bak teuôt. Geupeugah lé Allah, "Afala ta'qilun?" Peue hana lé utak ai? Ka summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Lheueh klo watèe geupeugah lé ulama, "Wahai para pejabat, wahai para penguasa yang punya jabatan, yang punya wewenang, yang diberikan kekuasaan, dititipkan amanah oleh Allah untuk menjalankan syariat-syariat Islam, hukum-hukum Allah dalam Al-Quran sebagai petunjuk, sebagai pedoman. Kenapa engkau langgar? Peue hana utak, sayang lé Allah. Maka geukheun lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam firman-Nya, "Man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humul kafirun." Soe beurangkasoe mantong nyang punya wewenang, punya kekuasaan, tetapi mengingkari hukum Allah, dari tingkat presiden yang bersumpah di bawah kitab suci Al-Quran, "Amantu billah, wallah, tallah," bersumpah dengan kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalankan roda-roda nilai-nilai daripada syariat Allah, daripada hukum Allah, tetapi mereka melanggar daripada sumpah-sumpah. Mereka yang punya wewenang, punya kekuasaan, bisa untuk menuliskan kanun-kanun yang terterap dalam Al-Quran, tetapi mereka melanggar aturan-aturan tersebut. Meudeh kon jeuet DPR duduk musyawarah karena mereka perwakilan daripada masyarakat untuk menulis kanun-kanun yang berbaur Islam, yang berbaur syariat Islam, supaya selamat geutanyoe dunia wal akhirah. Tetapi mereka mengatakan, "Hai Teungku, uroe nyoe payah that untuk tapeudong syariat Islam di Aceh, Teungku." Pakon? Ai hai tamong inspektor asing. Teuma tatanyong uroe nyoe. Padum ploh thon ka syariat Islam, padum ploh thon ka syariat Islam hana jalan di Aceh. Padum droe na inspektor asing nyoe di Aceh? Puta pabrik, Teungku, nyang puta pabrik uroe nyoe, wahai bapak-bapak nyang ka ipeudong di Aceh. Pabrik gula di Aceh Utara tinggai nama. Uroe nyoe hanya tinggai pabrik padé. Nyang keulileng-keulileng bak saboh gampông. Nyan pih leubeh bak keuneuk blong pungo aneuk muda gampông. Tu, tu, tu. Nyan pabrik tamong keunoe u Aceh. Nyan pabrik bangga geutanyoe, pungo. Na utak peumeurintah model nyan. Neuseuôt beukompak bék ya neuh, na utak. Na neudeungoe pak na utak neuh. Nyan na ai pak kamera, ai pak tagoe jih. Maka kupeuleumah, yue kirém teuk keu bapak peumeurintah nyang hana utak. Teungku bék meu-utak-utak that, droeneuh ka na utak, Teungku. Nyang keu teungoh kupeugah keu utak droeneuh, bék tanyong keu utak lôn. Yue pasang utak lampu klep-klep lagée ayat geubaca lé gurée geutanyoe bunoe. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Seandainya penduduk satu desa, satu negeri, satu negara mau beriman dan bertakwa, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Mereka mau menjunjung tinggi perintah Allah, mau menjalankan hukum Allah, mau menegakkan kanun-kanun syariat yang telah diajarkan oleh Baginda Rasulullah, maka la fatahna alaihim, maka neupeutreun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keberkahan. Keberkahan daripada langit. Makna keberkahan, Allah menurunkan rahmat. Tapula padé, padé jeuet keu raseuki, tateumé nikmati harga luar biasa. Tapi uroe nyoe neukalon mak dan ayah nyang berbahagia, ureuëng meupadé luar biasa ramé. Tapi keuluh-keuluh mereka luar biasa. Harga sembako, harga pupuk luar biasa. Padum saboh umpang inoe? Padum saboh umpang? Hana jauh blang gampông nyoe. Padum saboh umpang? 400. 200. Tiga boh, dua boh umpang, peuet boh umpang. Peuet boh umpang, peuet boh umpang kali padum habéh? 800. Gohlom geuracon, racon tikôh. Tamah geuracon bana. Tamah geuracon baneng. Tamah geuracon sipot. Adak meujeuet peumeurintah na racon sigoe. Abéh! Tapeuabéh racon, takali, tamah ubat seumprot, tamah ongkoh seumprot, tamah ongkoh meu, tamah ongkoh jeumulo. Watée lheueh tapanen, soe meuuntông? Toke duek jijé kupi wot-wot, daweuet peuleupén sagai keumudan ngon kilo. Iteumé péng, itoke sigoe ipeubloe ata geutanyoe, itanyoe na laba, itanyoe inan 2500, ijih 2,5 juta. Lheueh tapula padé lé geutanyoe. Hah? Lheueh tapanen padé, uroe nyoe tapanen padé, singoh tajak peugah, cupo neubi mutang breueh até-até. Hai baroe balek kapanen. Hana can sagai, kupeuglah keu utang siboh umpang dan tinggai. Rugoe. Pakon? Karena kita telah jauh daripada iman dan takwa. Nyang na jeuet keu raseuki pih uroe nyoe hana mat lé bak Allah. Peugah, "Alhamdulillah, pupuk pulan lancar that-that. Sibak ada pula 15 bak itimoh." Ha? Nyai timoh boh pih luar biasa, geuhon boh saboh-saboh utong 2 kilo teungoh. Nyang pupuk nyan lagak that. Hana lé mumat bak hakikat. Ka pupuk. Nyang keu pakai pupuk nyan bak ane na ya. Lam tanoh timoh boh. Jadi pakon geutanyoe uroe nyoe banyak berusaha luar biasa tetapi tidak menikmati daripada hasil yang kita dapatkan hanya 0% daripada hasil usaha. Pakon hal nyan terjadi, mak dan ayah? Karena tidak mau menerapkan syariat Allah. Janji dalam MoU Helsinki. Lôn jieb ié lé siat. Karena janji MoU 17 thon, lôn jieb ié 17 minét. Nyoe sang panitia geutôp silang na. Watée tajieb hai ék ié. Silang boco geujok. That geupoh teumalam nyoe. Cigantoe silang laén lé. Alèh nyang geupeuruhueng bék ôk lom, meutan teubiet angén ata tajieb. Ah, ho ka trok dah. Ka trok puta keu Gampông Barô. Ha? Jurông Barô. Mi dan ayah yang berbahagia. Pakon geutanyoe uroe nyoe MoU Helsinki yang dijanjikan 70-30. Uroe nyoe nyang na meurumpok kon 300 sagai sibuleuen. Peue péng jeupo? Péng BLT, meuri, na pajoh sagoe nyoe. Ya, 30, 70, 30, 300 ribèe meurumpok sibuleuen. Gohlom ngon nyan mantong ka teungoh ureueng. Gohlom laén jeupo 300 ribèe. Watèe jak bak pos candu, ibi kaca ijo saboh plastik. Nyang keu ngon kaca ijo nyan teungoh mangkeujah na teubeudôh lé saboh pi bansa Aceh uroe nyoe. 17 thon ka MoU Helsinki padum kacang ijo. Letoi bèe BLT, cukôp goe akai Bapak Jokowi. Pat péng ma teuga nyan? Peue na ikeubah taham ma ijok geutanyoe? Nyang kon péng geutanyoe rakyat Aceh. 70, 30. Uroe nyoe hana teumé rasakan. Pakon? Karena "Lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzabu." Geutanyoe telah mendustakan ayat-ayat Allah, telah mendustakan syariat Allah, telah meninggalkan aturan Allah, telah meninggalkan ajaran Rasulullah, telah meninggalkan segala perintah Allah, sehingga Allah memberikan azab dan balasan sebagai musibah di ateueh hamba-hamba-Nya. Jadi kon karena kenapa-kenapa uroe nyoe. Pakon nyoe nyang tarasakan mak dan ayah? Pakon nyoe akibat nyang tarasakan? Karena mereka tidak mau mengikuti buku petunjuk, artinya buku panduan Al-Quranul Karim. Maka Rasulullah mengatakan, segala aspek kehidupan itu perlu ada aturan daripada aturan Allah. Tapi pakon peureté-peureté ara katée nyan, peureté haram jadah nyang duek peunguasa, anti that-that deungon syariat Allah. Pakon yo that-that untuk diterapkan, dijalankan syariat Allah. Rupanya Allah ka lheueh geupeugah dalam Al-Qur'an. Peue kheun Allah dalam Al-Qur'an? "Wa idza qila lahum ta'alau ila ma anzalallah wa ila rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa." Apabila engkau katakan, wahai Muhammad, kepada mereka, peugah siat, wahai Muhammad, peugah siat, wahai Rasul Allah, kepada mereka-mereka yang punya jabatan, yang punya kekuasaan, yang punya wewenang untuk menerapkan hukum Allah, untuk menjalankan syariat Allah, untuk menegakkan kalimah Allah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ra'aita, saksikan olehmu, wahai Muhammad, al-munafiqina yasudduna anka sududan. Mereka berupaya keras, berupaya tegas menghalang, menghadang untuk penerapan hukum Allah itu dijalankan, hukum Allah itu diterapkan. Ternyata mereka-mereka kaum munafikin enggan untuk menerapkan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi terjawab persoalan dalam Al-Quran. Ternyata mereka adalah kelompok-kelompok kaum munafik yang enggan, yang takut mencari seribu alasan agar hukum Allah tidak jalan, agar hukum Allah tidak diterapkan di muka bumoe Allah, leubeh-leubeh di Aceh seuramoe Aceh Jaya masa Sultan Iskandar Muda yang mentaklukkan Asia Tenggara. Kita lupa membaca sejarah. Ternyata Sultan Iskandar Muda adalah seorang alim ulama yang punya keilmuan luar biasa dan juga seorang raja yang mengajak bangsa geutanyoe Aceh untuk menjalankan syariat Islam sesuai Al-Quran dan Sunnah. Sehingga watée nyan Aceh nyoe makmu.